Shalom. Dami na sumurong na siya tuhat taman na mandungan hita saluhut. Di sa tikyon nung sahat behita tu persiajaran pasapuluh sa dahon. Persiajaran pasapuluh sa dahon mangulu di luaton. Ima uluan na mangulu di luaton. Ayat siya pilota di nasa minggon. Ima siyan poda 15 ayat sada. Poda 15 ayat sada na mendok. Alus na lambok paumbun rimas. Alay ang gohata na horas. Mambahen marsijongjong ate-ate. Jadi songonima ayat siapilanon dihita. Dinalaho mamuhay persiajarata di minggu na naik sidalanaton. Jadi persiajarata saat matu Joshua bindu 22. Jadi dung sipul seluhut aka perbagianan pertalian ni bangsa Israel. Ya. Mian di tonga-tonga ni sada punguan. Punguan na balga mana punguan na met-met. Sayolo de tubuh aka persalisian. Persoalan. Nagabe membantu perbedaan. Ya. Jadi di tengah-tengah di bangsa Israel periode Jepang, aka perselisihan di tengah-tengah nasida. Molo taberang natutu sian na mamuka hitam mapersiajari sian buku Joshua on. Si Joshua mamareta hontu saluhut manang na piga-piga marganay na sudapotan. Ya. Ala 2,5 marga nunga dapotan di bariba ni Sungai Jordan. Jadi dinalaho borhat malagi lao manari pari batangak Jordan. Jala pertalian nasida pe di bariba ni Jordanido. Jadi gadi bedong mah hidok Transjordan ya atau gawe Transjordan. Dung 10 lawan ni malua mana sida laho mulak tu pertalian na sida be alai di hasundutan ni batang ngaik Jordani na sida pajong jokon sada langgatan na patubuhon lomos ni roha di tonga-tonga halak Israel na di bariba ni batang ngaik Jordan. Nah, jadi dinalaho pajongjok kon langga dan akan adenggan maon alayolo dotong tubuh persalisian nama korho perbadaan. Jadi menurut ABG di Jamita manang pidato ni si Joshua di Bindu 22 adong do hira-hira di rohani si Joshua sotung gabe adongan non ya perselisihan ya memang disirang batangak Jordanido hutan asida na 2 marga dohot na itu satu marga ya. Jadi na bereng dison molo tapai hutihut do di jamitani si Joshua adong kira-kira pangiduan na asa bangsoy makahulungi Tuhan Jehovah ya napaduahon asa mangulu man yan na sila mangihuton dalan ni Jehovah napatuluhon asa panguloy man na sila disalut patik nauk tinonahon ni Jehovah napapaton asa marsihot man yan tutu rohan na sida tu debata songot parsihohot ni si Joshua dohot si Kaleb.
napalimahon dipangido si Joshua do asarade manian nasida marhobas di hadapan ni debata. Jadi pangidon na denggam mau tutu asa tong manian nak pedisirang batang Jordani perhutan nasida. Asa gabe sadama nasida sioloi si habiari debata. Ya. Buasama manusai di namambahen pamikiran na jepek dopak pangalaho ni dongan jolma songan dia do hitalao patuguhon hasadaon di tonga-tonga ni huri. Jadi mulut taber tutusan hari di akan namasa di nguluta mulut tabereng akapunguan contohnya STM ya jala nang dohot punguan ni huriai pe jojok do tubuh aka persalisian jala tung maragam do aka pikiran ni jolma ya jala mulut tapai hutihu do tutu latar belakang ni ruas ni huriai adong sian aka tradisi na marasing-asing ya alai mangulu di bukasan sada punguan naolo ma jo terjadi perselisihan jadi sian persejaraton apalah dipangido si Joshua tu bangsa Israel songoni dohot hita ditikin na perpudion asa patuguhon hasadaun di tonga-tonga ni huriai. Alana tabereng na jotan do masa ya secara umum lenggan donian ya maranak huriai ya. Alai olo alani persoalan perpecahan agabe dua huria di sadahutan. Nah, jadi on pas sejarah tu kita buasa masai rikot asa toktong hita marningot di ulau nombalga sian jojo na rotu hita asa unang tarjepol di bagasan aka panggugai na dong di tonga-tonga ni punguani di tonga-tonga ni huriai. Marsihohot marohata ta lehon marohata asa ditogu-togu debatama hita lao manghuton lomo ni rohana. Talehon ma tikita dinalahu manakasi parsiajarata dina saminggon ima mangolu di luati salinai hujahami ayat sia pilota di minggon alus na lambok pa ombun rimas ala yang gohata na horas mambahen marsi jongjong ate-ate poda 15 ayat sada ima parsiajarata Tuhan mandongani hita martang yang mahita malatema Tuhan diarion lasaro alam nunga di pasu-pasu hohami diari sabat munapadia taripar mahami ale Tuhan tu minggu na naik si dalanan nami asa pasu-pasu mangulu namion pasu-pasu saluhut aka ulaon ni akan na posom ruas ni huriam songo persejaran na aku jalohami asa mengingani luat nami songon luat na pinasatmu tu balang so Israel asa mardame sonang malaki patuguhon hasadaw nasida songon imadang huriam ditikin na parpudio pasu-pasu mali Tuhan dibugasan hasadaw asa sangat marmulia maho di tonga-tonga ni huriam marpasu-pasu masalut ruas ni huriam patuku maha porsional asima rohamse sama dosa nami sa minggon lipasat hami mangulu nami to depanmu o mana mangajari mamudai hami di nasa luhut aka ulah sipatupan nami asaboy ulahon nami hambar tulomon irham marpasu pasu mahami oleh Tuhan
Oma tangyang nami asimarham, tangihom alau sumokam marite Yesus si paluang. Amin. Selamat minggu bekerja matuita salut horas.